M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Baloko ndikati kulandireni nonse pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi Monday lolemba pa 12 January 2026. Tili ndithu chakuyambirirabe kwa chaka, ndipo mu nyengo ya mpingo tili ngati tili mulungu woyamba wa pachaka. Mulungu woyamba wa pachaka. Chifukwa chake amene mapita machechi akatolika tayamba kuvala green kuchoka pa white amene timavala mu nyengo ya Christmas imene tangoyimaliza dzulo ndi chaka cha ubatizo wa Ambuye Yesu. Pano tayamba nyengo ya pachaka, mulungu woyamba. Tikutsindika pamenepa kuti mulungu woyamba, chifukwa ambiri ndeti mabuku timasowa poyambira kuti kodi ndipati, koma panopa ndi mulungu woyamba wa pachaka, mulungu wani pachaka. Ndipo muchakamo mukaona kuti pali masaiko amumpingo azowerenga. Tikatengera tsiku la mulungu ma Sundays, saiko yathu imayenda ndi chaka ABC. Ndeti chaka chinochi tili chaka A pa tsiku la mulungu, zowerenga za tsiku la mulungu. Tikatengera mu nyengo ya pakati pa mulungu, ma weekdays, ngati mmene tayambira lero lolemba, panagawidwa masaiko ngati awiri. Pali year 1, year 2. Ndiye kuti tikamamaliza year 1 ndi year 2 timakhala tamaliza kuwerenga Bible lija. Pamene tikamalizanso saiko ABC timakhalenso kuti tamaliza ma gospel aja kuwerenga buku loyera. Ndiye leroli tikatengera zamkati mwa mulungu tikuwerenga pa year 2, chaka chachiwiri. Ndiye amene muli ndi mabuku ngati ajamati buku la misa la tsiku ndi tsiku, limene lija mukaona kuti pa mawu oyamba pamakhala chaka 1, chaka 2. Ndiye tikuyamba kuwerenga chaka chonsechi mpaka tikafikenso kumapeto kwa chaka chinochi, ndipo pokayamba Advent nayo tiziwerenga pa chaka 2. Mawu oyamba akuchokera m'buku loyamba la Samuel, mutu 1 ndime ya 1 mpaka 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Rose Rising kuchokera ku St. Thomas Parish mu Diocese ya Brentwood mdziko la United Kingdom. Mawu amthenga woyera akuchokera mu mthenga wa Mariko, mutu 1 ndime ya 14 mpaka 20. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Lekaleka kuchokera ku Our Lady of Africa Maula Cathedral mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku loyamba la Samueli. Padali munthu wina dzina lake Elikana, wa ku Ramataimu Zofimu, ku dziko la mapiri la Efereimu. Anali mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Zufu, wa fuko la Efereimu. Elikanayo anali wamitala. Mkazi wina dzina lake anali Hana, winayo anali Penina. Penina anali ndi ana, koma Hana analibe. Chaka ndi chaka Elikana ankapita ku Silo kuchokera ku mzinda kwawo kukapembedza ndi kukapereka nsembe kwa chauta wamphamvu zonse. Ku Siloko kunali ana awiri a Eli, Hofeni ndi Finehasi, amene anali ansembe achauta. Tsiku limene Elikana ankapereka nsembe, ankapatsanso magawo a nsembeyo kwa mkazi wake Penina ndi kwa ana ake aamuna ndi aakazi. Ndipo ngakhala ankakonda Hana, ankangompatsa gawo limodzi chifukwa chakuti chauta sadampatse ana. Tsono chifukwa choti chauta sadampatse ana, mkazi mnzake uja ankangonyodola ndi kumpeputsa kuti ankwiyitse.
Zimenezi zinkachitika chaka ndi chaka. Nthawi zonse akamapita ku nyumba ya chauta, mkazi nzakeyo ankamputa. N'chifukwa chake Hana ankangolira ndipo sankafuna ndi kudya komwe. Mwina Elikana mwamuna wake ankamfunsa kuti, Hana, kodi watani apa ukulira ndi kuoneka wachisoni, ndiponso sukufuna kudya? Kodi kwa iwe ineyo sindikuposa ana amuna 10? Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Mthenga Woyera monga adalembera Marko. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yohane uja ataponyedwa ndende, Yesu adapita ku Galileya akulalika uthenga wabwino wonena za Mulungu. Ankati nthawi yakwana, ufumu wa Mulungu wayandikira. Tembenukani mtima ndi kukhulupirira uthenga wabwinowu. Pamene Yesu ankayenda m'mbali mwa nyanja ya Galileya, adaona anthu awiri, Simoni ndi m'bale wake Andreya, akuponya khoka m'nyanja, popeza kuti anali asodzi. Yesu adawawuza kuti, inu munditsate, ndikakusandutseni asodzi a anthu. Pomwepo iwo adasiya makoka awo, namamutsatadi. Atapitirira pang'ono, adaona Yakobo ndi Yohane, ana a Zebedeyo. Iwowo anali mchombo akukonza makoka awo. Nthawi yomweyo iye nkuwayitana. Pamenepo iwo adasiya abambo wawo Zebedeyo mchombomo pamodzi ndi antchito ake, namatsata Yesu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Inu munditsate, ndidzakusandutseni asodzi a anthu. Inu munditsate, ndidzakusandutseni asodzi a anthu. Zimene zikuchitika pamene Yesu akutani, kuti pamene Yesu ankayenda m'mbali mwa nyanja ya Galileya, ndimene akumana ndi anthu awa amene akauza kuti munditsate. Zikuchitika Ambuye Yesu akuyenda. Ndimafuna kuti pamenepo tiunike ndithu poyambirira penipenepo kuti nkhani yoti Ambuye Yesu akuyenda. Andikuyendako sangofikira poyenda m'mbali mwa nyanja ya Galileya pokhapo ayi. Akuti Ambuye Yesu adapita ku Galileya. So already kupita means kuchoka pamene unali ukupita pena. Apa akuyenda m'mbali mwa nyanja ya Galileya. Ndimafuna kuti nthawi yomweyo tilumikizenso ndi mawu oyambaja. Mawu oyamba amene tinamvaja buku la Samueli, 1 Samueli, akunena kuti chaka ndi chaka Elikana ankapita ku Silo. Ankapita ku Silo. Ndeti nkhani yoyenda ija iliponso. Amachoka kwawo amapita ku Silo. Ku Silo umene unali chani? Tempile ya Mulungu, malo opembedzerako. Ndipo atiuza kuti kunali ansembe. Wansembe Eli ndi ana ake ena amene sanali ansembe. Tikuyambira pamenepo movement, kuyenda. Moyo wauzimu abale anga ndi moyo umene uyenera kumayenda. Ndikuganiza kuti kwa Khristu Akatolika tonsefe sitinayiwale. Dziroli tamaliza jubilii yathu imene timanena kuti ndife apa ulendo achiyembekezo. Mutu wake unali motero, apa ulendo. Amakamba nkhani yoyenda, ndikuti moyo wathu wauzimu amawerekezanso kuti ukuyenda. Kuyenda komweko ndi kumene pilgrimage ina iliyonse imene imachitika
makamaka mu nthawi ya Jubilee timakumbutsidwa za pilgrimage ameneyo. Pilgrimage timayita nthawi iliyo, so makamaka mu nthawi ya Jubilee timakumbutsidwa ulendo, kuyenda. Chimenecho ndi chiyenera kukhala chotitsitsimutsa ife Akhristu kuti moyo wathu wauzimu, moyo wathu wa Chikhristu suli static, ayi, uli dynamic, umayenda, uyenera kumasuntha. We should not remain at the same spot in our Christian life. Ngati chikhulupiriro chathu chikungokhala pamodzimodzi chifa, ndipo sitikapeza phindu kumapeto. Phindu limene timalifuna, because tonsefe timachita zimene za chikhulupiriro, zopembedza, zotani, za mpingozi, fanyani tifuna chipulumutso. So if you want chipulumutso, tikuyenera tikhale anthu oti tikuyenda, anthu oti tikusuntha, anthu oti we are in motion. Yesu ankayenda amatani, amalalika uthenga wabwino, amawauza anthu tembenukani, ufumu wakumwamba uli chonchi. Ndakuyenda motero akukawuza ena anthu amene awapeza, munditsate. Sakunena kuti khazikani pompo, akunena munditsate. It means akunena beso zoyenda. Kodi ife inu ndine tikuyenda mmoyo wa Chikhristu yathu, kodi tikusuntha? Mwina tiyambire pamenepo, mmene tinalili padzana, mmene tinalili last year, ndi mmene tilili leloli. Kodi tasuntha moyo wa Chikhristu? Chabwino tibayimira pamenepo, tipitirize nkunena kuti anthu ma characters amene taona umuwa, Ambuye Yesu akuyenda, Elikana ndi banja lake akuyenda, ophunzira aja akoza kuti tayendani. Kodi anthu akuyenda kupita kuti? Fine, Yesu akungoyenda ino. Tizimva masiku akubwera kuti apitanso kumizinda ina akutani, koma apa kuti akuyenda mbali mwa nyanja. Sitikudziwa chimene destination yake niyeni, koma chimene tikuona ndi zimene akuchita njirama, kuyitana anthu ena munditsate. Elikana ndi anzake amayenda, amapita kuti? Amapita ku tempile. Elikana ndi banja lake amapita ku tempile. Ku tempile amakatani? Mawu atiuza kuti akuti chaka ndi chaka Elikana ndi banja lake ankapita ku Silo kuchokera ku mzinda kwawo. Amakatani? Amakapembedza ndi kukapereka sembe kwa chauta Mulungu wamphamvu zonse. Ankapita ku Silo kukapembedza. Ine ndikuganiza kuti izi ndi zimene ambiri mwa ife timachita. Ife Akatolika, Akhristu osiyanasiyana amapita machechi mwawo, azipembedzo zina amapita mizikiti kamakachisi awo osiyanasiyana kumakapembedza. Beautiful. Ndeti kugwirizana ndithu ndi Bible, ndi buku loyera, mawu a Mulungu amene akunenera tiziyenda physically, timapanga ndithu zimenezozo. Koma again tikubwereranso, kodi moyo wauzimu wathu tikamayenda kupita ku chechi, moyo wauzimu wathu umayenda nawo? Ndi bwere tsopano kuma characters yawawa. Azimayi awiri amene tikuwaona m'mawu oyambaja. Pali mzimayi uyu akumutchula Penina, ndi pali wina amene akumutchula Hana. Awa ndi azikazi ake ali Elikana. Penina akuti anali ndi ana, pamene Hana analibe Hana. Onsewa mwatengana ndi bambo uja kumapita kuti ku tempile. Cholinga cha bambo uja chowatengera nawo tamva kale, kukapembedza, kukapereka nsembe kwa chauta. Koma taonani zimene zikumachitika ano popita kumene kuja. Akuti anzawo uyu Penina akamaona Hana akuti akumachita zinthu zodabwitsa kwambiri. Akutani? Apenina amanyogodola, kupeputsa, kukwitsa, kumputa nzake, koma ali pa ulendo wopita kuti ku tempile. Ndeti unike tsopano, maulendo sajatanena aja timapita tonsefe kuchalichi. Nditanena kuti kodi moyo wathu uzimu umayenda nawo?
Tikamayenda mmoyo wauzimu timakhala tikuchita zotani mbalimbali. Tikamanyamuka kupita kuchechi timakhala tikutani, tasiya motani, tachoka ndi modi yotani yapa nyumba, tupita kuchechi kwathu, tupita kumzikiti kwathu, tupita kukachisi kwathu, timanyamuka tili otani. Ine ndaonapo anthu amene chifukwa choti ayambana ku nyumba nthawi zonse amayendera limodzi kupita kuchechi, koma kufika ponena kuti ndinyamuka ndekha kapena kungotsogolosa tsanzika ena wanyamuka, akhala magalimoto kuwasiya anzake, wina watenga galimoto apita kuchechi. Maulendo athu tikumanyamuka motani? Maulendo athu opita kuzauzimu, opita kuchechi, opita kukapemphera timanyamuka motani? Chifukwa chani akumunyogodola uyu? Akumunyogodola akuti chifukwa choti alibe ana. Mnzathu uyu Penina amene ali ndi ana akumunyogodola mnzakeyo amene alibe ana. Kodi akudziwa kuti ana amene ali nawo Peninayo ndiochokera kwa chauta? Ine ndiona ngati kuti samadziwa. Chonsecho apita kuti mpire ati akapembedza nawo, akapemphera nawo, koma tamuoneni akunyogodola mnzake. Sakudziwa komwe kudachokera m'madalitso amene ali nawo. Ine maganiza kuti chimene tingapange reflect leroli, tisanyogodole anzathu chifukwa cha zomwe tili nazo ife. Tidziwe komwe kumachokera zomwe tili nazo. Ndipo kachiwiri tidziwe zolinga zomwe timapitira ku chechi. Ambuye sakuti follow me, unditsate. Timapita tikakhala ife akhristu tikutsatira Khristu, sitikutsatira anthu ayi. Koma ena tikupita ku chechi pa zifukwa zosiyanasiyana, zifukwa zina zachabechabe, sitipindulako tikamapita ndi mtima otero. Tizipita abale anga kukapembedza. Mukakhala ndi madalitso muzindikire kuti ndiochokera kwa Mulungu. Ngati simuzindikira kuti madalitso ndiochokera kwa Mulungu, olo kupembedza kwanu ndikopanda phindu. Osamachita matama ndi zinthu zimene Mulungu akutipatsa. Osamachita matama ndi madalitso amene Mulungu anatipatsa. Osanyogodola nazo anzathu, osawakwiyitsa anzathu chifukwa cha madalitso amene tili nawo. Chifukwa Mulungu simudziwa kuti pamawa akachitira chani anzathu omwewo, ndipo ife tidzamiyala nthawi imeneyo. Mulungu atithandize tonsefe kuzindikira cholinga chakupembedza, cholinga chakupemphera, cholinga chokasonkhanana ndi anzathu kupemphera. Ndipo moyo wathu wazimu nthawi zonse ukhale kuyenda kuchoka poyipa kupita pabwino, kuyenda kuchoka kutali ndi Mulungu kufika kufupi ndi Mulungu. Amen.